Rotazioni difensive! Dai, dai, pazienza, e lui, braccia. Ok, non frega niente, ci siamo. Ok? Adesso lui sorprende l'azione, ancora ha fatto qualcosa perché tra l'altro il suo compagno ha aiutato, lui doveva... Dai, ritmo! Uno guarda solo una roba, chiaramente no. Scusami, cosa deve fare un giocatore che quando ha la palla in mano? Guardare il canestro, hai guardato il canestro? Bene, nell'unico posto dove hai guardato, un difensore sa già cosa farai. Palla persa, contropiede, schiacciata. Sei un fenomeno. Ritmo, senza palla! Dai, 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 chiuso! Difesa! Ha fatto uno scivolamento? No, padrone in piedi. Che palleggio, senza fronteggiare. Ma stai scherzando che fai una difesa del genere? Sì, dici sempre di sì. Prova a fare quando arriva la schiaccia. Offensivo, se non pieghi le anche non riesci. Via, via, via! Forte, via, forte, via! Perché la nostra corsa è questa. Sprintare non si può. Perché non lo facciamo mai. Bella palla, Andrea, su. Dai, 2 metri di là. Copiati, copiati, forza! Alza! E fermo dietro. Bravo, Marco. Bravo. Bravi. Federico, Federico, dovresti essergli più vicino, perché lui continua a fare assist. Basta. Aggancia, aggancia subito. Dai, dai, aumenta. Bella palla. Andiamo questa. Eric, cambia, cambia la marcatura con Ricky. Piega le ginocchia, passa. Passa. Riccardo! Riccardo, l'istinto che fa in difesa! Dai, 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 dai! Alza! Alza 3 metri! Alza! Sì, su! Non importa, dai, non importa, non ce la facciamo. Sei serio? È marcato, ce ne sono altri tre, puoi passare la palla! Scusa, con chi hai parlato? Hai parlato con Franco o hai parlato con... Due. Eco, eco. Cerca di fare un po' in avanti quando ricevi, ok? Così si gioca meglio quando è Devi prenderlo subito, velocemente, non dopo 6 ore. Devi attaccare sul centro, se ti manca sul corto. Gianni, vai sul 28. Bravo. Copiati, copiati subito. 46, Beto. Alza, Gian. Alza, Beto. Due, due, due. Diego. Questo cosa fa? Riesce a usare la palla. Voi passate dove passa lui, mettete il naso sul culo. Dove riceve lui. Uno. Capite quello che sto dicendo? No, ogni volta che si trova. Corri, non smettere di correre. Perché hanno tirato con 3 metri di vantaggio, forse di più, le ultime tre tiri? Perché se il giocatore che difende si fa battere dritto, è chiaro che se questo aiuta, vanno bene. Ma per continuazione hanno fatto una penetrazione, erano due giocatori in mezzo all'area, uno era con l'altro, non mi ricordo, e lui è andato dritto. Se siete qui, non siete sul vostro uomo, cosa potevate fare? Due, due. Secondo voi è possibile che sia un canestro con due difensori dentro l'area a uno che arriva a ferro? Questi sono tutti canestri evitabili. Ok, io personalmente, ma non riesco a capire. Ah, sto parlando di uno dei più, almeno un razzente, come cosa, fanno un gioco, fanno quel blocco qui, fanno un blocco qui. Io mi metto qua, ma quando lui va, mi metto sul culo. E io mi metto sul suo culo. Passa lui sul blocco. Cioè, passo anch'io. È chiara questa cosa? Si chiama inseguire. Mi metto sulla sua scia, vado torno indietro. Quando lui mette il piede qua, quando chiameranno due, sappiamo già cosa fare. Lì si rompe. Se invece gli sto, io vado qua. Veloce. Cosa si fa in questo caso? Finisce qua, per fare Sì, giochiamo. Se no, così uno o dietro senza palla. Ok? Se no, Energia. Area, siamo in inferiorità, copri area. Perché smetti di giocare quando la palla ce l'abbiamo noi? È uscito Antonio, è uscito Antonio, hai messo le mani giù così. Cazzo, ma poi va a provare a prendere la palla, no? Poi lui il coglione che te la lancia, che non la vuole. Poi appena ricevi la palla, fai su il palleggio qui. Fermi il palleggio sulla linea che lo facciamo qua. Moscio, una roba da moscio questo. Chi sta lì? Devi correre. Noi due allora, devi sprintare! No, non riusciamo ad arrivare coi tempi giusti qua. Camminate! State camminando! Cazzo! Quando entriamo in forma? L'anno prossimo! State in due all'ora! State andando in due all'ora! E sempre dietro. Uno. Dai, dai. Gira, gira, gira. Antonio, ribaltiamo. È un tiratore, bravo. Allora, qualche volta di più il tiro. Vada a canestro, senza paura. Testa! Vieni. Davide, protegi che... Ricevo la palla, c'è il difensore qui, il tuo difensore è appiccicato al culo, arriva, lui esce, o tiro, o gioco uno contro uno. Se fai questo, ok, siamo a un centimetro, lui c'è dietro, chiaro? Prima di dare un'operazione, il primo guarda il risultato, taglio, invece di stare fermo qui, prendere la palla, muovere, non c'è nessuno che sulle tre persone si muove, siete tutti fermi, stanchi. E allora state fermi, cosa facciamo noi qua? Piano, piano, guarda, una parte, una parte, qui, facile, tranquilli, rilassati. Poi appena portare avanti uno, si capisce che sta facendo pochi tiri, si capisce, vuole giocare solo. Là, gli altri cominciano a non muoversi più perché sono troppo stanchi, gli altri, a giocare normalmente per cinque, quattro quarti, come richiede la lettura, come richiede l'assistenza, come richiede la partita. Questa è la domanda che è stata posta in una riunione sopra e puntualmente si è... Uno, due, tre. Non devi fermare, devi fare questo e scivolare, dai, su. Qua era. Alex, proteggi il canestro. Bravo. Se la palla va in angolo, chi esce qui, andiamo due, tre. Posizione sopra. Corpo laterale, adesso sulle rimesse di piano. Dietro il punto. Sembra un ultimo piano. Ok? E area, corpo laterali, quindi se ti sento da parte è uno finché la palla non va in angolo, quindi la palla viene forte raddoppio, forte raddoppio, ma questo va giù e questo va. Sempre un uomo in forte basso, quell'uno sembra che sopra, non qui, se no proprio si va. Se la palla va in angolo, questo diventa quello tra due, tre, due davanti, Uno, due, tre, bis. Pronto? Sì! Diego, sta palla qui deso, ok? braccia, su le braccia. A posto, a posto, va benissimo. Niente, niente. Sì, riesce normalmente. A posto.